Ka ko ia ʻi he kakano, te u mamata ki he ʻaloʻofa. ʻA ia te u mamata ki ai ʻi he kau maʻu, pea ko hoku ni mata, ʻe sio ki ai ʻo ʻikai ʻo kehe. ʻIkai te tau faʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani, koeʻuhi foki, ʻe ʻikai te tau lava ke ʻave mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova kuo ne toʻo atu. ʻE mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. ʻĒmeni. 565 ʻo e himi. 565. Sīsū naʻe toloʻi moʻou hoku laumālie. Sio ki he tahi hou, meimei ngoto heni. Puke Sīsū ʻo fufū, lolotonga ʻa e afā. Pea u maʻu taulanga ʻu, vā mo fatafata. Hono ʻai mo haku ʻo ʻi he kovi kehekehe. Kuo u hūfanga atu taʻe ʻia koe pē. ʻE fofola hoku ʻulu, malu ʻo ho kapakau. Hiki ki ho makatuʻu, fakahū ho fale hau. Ngata ʻo hiva mai pē he veesi fakaʻosi. Sīsū ē, ko koe pē siʻeku mataʻikoloa. ʻIkai haʻaku sio kehe, ka maʻu koe, maʻu kotoa. ʻA ʻe fēfē haʻaku lava ke maʻu koe ʻe maʻa. Faitotonu ho huafa, ka ko fonuhia mei au. Pea u ʻilo ai ʻa e monū he feʻao mo e tui. Sio atu taʻepūlou, inu ki he vai moʻui. Fauteni he vai ola, hake hoku loto ē. Kau kamata he hoʻo ʻofa, maʻu ʻi langi hono toe. Sihova hoku maama mo hoku fakamoʻui, te u manavahē ki ha hā. Ko Sihova e kolo ʻo ʻeku moʻui, ko hai te u teteki ki ai? ʻI he ʻunu kiate au ʻa e kau faikovi ke kai hoku kakano, ʻa e fai mai haʻaku fakamamahi, naʻa nau humu pea tō. Neongo e nofoʻi mai ha kongakau, ko hoku loto ʻe ʻikai manavahē. Neongo e tuʻu kiate au ʻa e tau, naʻa mo ia te u falala pē. Kuo u kole meia Sihova meʻa pē taha. Ko ia pē te u kumi ki ai. Ke u nofo he fale ʻo Sihova ʻaho kotoa pē ʻeku moʻui. Ke siofi e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki mo fakalaulauloto ʻi hono palasi. ʻEiki, ko ʻemau lau e Saame ko eni, ka mau sio loto ki he faʻē ko ē. Ko e koloa, mataʻi koloa, ka kuo tō ʻi moana. Ko e anga e fononga ʻoku mau fai, ʻi ai e ʻaho, ko e ʻaho e fānau. ʻI ai e ʻaho, ko e ʻaho pekia. Fakafetaʻi pē, ko e ʻOtua ʻoku mau lotu ki ai, ko e ʻOtua lahi. ʻOku lahi ia ʻi he meʻa kotoa. Lahi he māmani, he naʻa ke fakatupu e fuʻu ʻunivēsi ʻaki pē hoʻo folofola. ʻOku ke lahi he mate, he naʻa ke toetuʻu mei he pekia hili ʻa e ʻaho ʻe tolu. ʻOku ke lahi he moʻui, he ko e lea ia ʻa e folofola. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻo natula ka sītuʻa e ʻAfiona, pea ʻoku nau puputuʻu ʻo foki ki honau efu. ʻOku ke lahi he fiefia. ʻOku ke lahi he mamahi. He talaʻehai te mau mamahi ai pē ʻo taʻengata. Ko e ʻOtua e ʻAfiona ʻoku tatau ai pē ʻaneafi. ʻE tatau ai pē he ʻaho kaupōʻuli. Pea ʻe tatau ai pē, tatau ai pē ʻo taʻengata. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Ko e ui kuo fai he faʻē fita ko eni ʻa e siasi, ke mau fakatahataha mai ki ho fanga ʻōtaha he houa ngāue ko eni. Kae māfangatuʻu homau loto, ko ʻemau manatu ki he faʻē ko eni. Homau koloa, homau monū, ʻa e ako naʻa mau fai meiate ia he moʻui. Fakafetaʻi ko e faʻē naʻe ʻikai longo. Faʻē lea hangatonu. Pea ko e ʻaho ni, mau fakatefua mai pē ʻo fakaʻutua, kae fakalau mai ʻene tōʻonga. Ko ʻemau lea ia kuo mole ʻemau koloa. Kae fakafetaʻi ʻEiki, he naʻa ke kouna pē faʻē ko eni hono kuonga, ke ne aʻau mai ʻa e ʻefina naʻe fai. Ko ʻemau lotu, ʻEiki ʻaloʻofa, ko e fanga mokopuna ʻo Viliami Malolo mo Veisinia. Ko ʻemau kole ʻEiki, ʻoua muʻa tuku ke fono hifo e koloa ko ē. Ko e loto fale ko eni naʻe fai hono moemoeʻi ʻa e fononga naʻe fai ʻe hako mo e hako, he toʻutangata mo e toʻutangata. ʻA e mamahiʻi lotu, ʻa e mamahiʻi fonua, ʻa e tauhi mo e fakalāngilangi ʻOtua. Ko ʻemau lotu ʻEiki, ʻEiki ʻoua tuku ke mole. Tuku ke kei tuʻu holo hake e fanga mokopuna. He ko e tukutuku laumea ia ʻa e faʻē ko ē. Ko e laumea ʻa e tukutuku, ko e tukutuku ia ʻoku ʻiloa. He ʻoku mau fakatokangaʻi ai, pea taʻemangalo ai homau tāpuaki, kuo fou mai he tukufakaholo kuo fai mei muʻa. ʻOku mau fakafetaʻi atu hoʻo fakalaumālie lelei ʻo e siasi. Kei laumālie Salesi Fakatulolo mo houʻeiki. ʻOku lelei pē Lao Faituʻa, kae ʻumaʻā Kalai ʻUhiua. Fale Matāpule. ʻOku mau koloaʻi he kei laumālie lelei e ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi, ka mau kau fakataha mo ia. ʻE kaungā tengihia ʻemau faʻē ko eni. Ko ʻene meʻa mai mau lau koloa ai, ʻoku fiefia ai fānau pea mo e makapuna. He ʻoku ʻikai ke nau tuʻu tokotaha. ʻOku mau tuʻu ke langomi mo talangofua ki he ui kuo fai ʻe he ʻAfiona. Ko ena ʻe Faifekau Sea, ʻa e puleako, kau sevāniti ʻa e ʻAfiona. Mau tuʻu pē he ko e ʻaho ʻe fai ai homau ui. Naʻa ke fekauʻi kimautolu ke fakahū ho kakai ki he sino hā mai. Ko homau fekau eni ke fakafoki kinautolu ki he fonua ʻo e fakangalo. Fakafetaʻi ʻEiki he ui kuo fai ki hoʻo kau sevāniti. ʻEiki, ko e ʻaho ni te mau nonga pē ʻi hoʻo folofola. Ko ena hoʻo pani, talēkita ʻoku vilingia ʻi moʻunga. Fakamānavaʻi mai ʻa hoʻo folofola. Fakakoloa e laumālie hoʻo sevāniti. Tuku ke tafetouliki e koloa e ʻaho ni. Fakanonga ʻaki sētuata, ʻa e tuofāfine, Pīsasi Viliami, ʻi ʻAositelēlia, ʻikai ke ne lava mai, ka ko e loto mo e laumālie tuku heni. Fanga mokopuna, mau lotu atu ʻEiki, ko ena e ongo sētuata. Mau ongona faingataʻa kuo hake he ʻapi ni. Kuo vaʻi vaka pē ongo faʻē fita ko eni ke na folau fakataha. Mau fakafetaʻi pē ko e ui ia, ko e ui ia ʻa e ʻAfiona. ʻE tāpuaki mai e ʻaho ni. Hōifua mai ʻEiki ʻo tali. Hiva, kae ʻumaʻā e lotu kuo toe. ʻOfa ke hifo ai e Laumālie ʻa e ʻAfiona. ʻOfa ia ʻemau moʻui. Ke tali ʻofa mai e lotu mo e hū ko hake. Kapau ko ha lelei ki he ʻAfiona. Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. Ko e ʻuluaki folofola ʻo e maʻuʻanga kelesi makehe ʻo e pongipongi ni, ko e Saame 90, ko e Saame ʻa Mōsese, ko e tangata ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki tohi ʻo e Saame. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata pea mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he fua e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē, Hako ʻo ʻĀtama, foki mai. He ko e taʻu ʻe afe ʻi hoʻo vakai, ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻa ʻene ʻosi, pe ha foʻi uasi ʻi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mole honau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha pukaʻi musie, pongipongi lanu mata mo tele vave, efiafi tuʻusi hifo pea mae. He ko ho houhau ʻoku mau ʻosi ai, pea mau moʻu tāfua ʻi ho tuputāmaki. ʻOku ke fakafokotuʻu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻana, ko ʻemau ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He kuo pale homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau. ʻOku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho ʻo homau taʻu ko e taʻu ʻe 70, pea ka lahi hoto mū, ʻe aʻu nai ki he 80. Pea ko hoto vikiʻanga ko e ongosia mo e muna, he ʻoku tuʻusi vave pea tau puna. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ho houhau hono mamafa, pe ko e lahi ʻo ho tuputāmaki ʻo taau mo ho ngeia? Akoʻi mai ke mau fakafuofua pehē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. Fakamākona kimautolu kei pongipongi ʻaki hoʻo ʻaloʻofa, ke mau mavava mo fiefia ʻi homau ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ha fiefia ke hoa mo e fuoloa ʻo homau fakavaivaiʻi ʻe he ʻAfiona. ʻA e ngaahi taʻu kuo mau fehangahangai mo e kovi, ke hā hoʻo ngāue ki hoʻo kau tamaioʻeiki, pea ki heʻenau fānau ho langilangi. ʻIo, ke ʻiate kitautolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko homau ʻOtua. Pea ʻai ke tuʻu maʻu ʻiate kinautolu ʻa e ngāue ʻa homau nima. ʻIo, ko e ngāue ʻa homau nima ke ke fokotuʻu maʻu ai, maʻu ia. ʻĒmeni. Kole ke tau hiva, ke fai muʻa ʻetau hiva fakaʻeso. 9 pea mo e kau hiva, ʻi he hivaʻi fakalāngilangi ʻo e ʻOtua, pea mo ʻene hoʻata melie he moʻui hotau ʻofaʻanga, Siʻi Sisilia Taʻelata ʻIloʻamanu. Mālō ʻeku lotu. Ko e ua e folofola ʻe lau maʻa e maʻunga kelesi makehe ʻo e ʻaho ni, ʻoku ʻi he ʻuluaki tohi ʻa e ʻaposetolo ko Paula ki he kāinga Kolinitō, 15 ʻo e vahe. ʻUluaki Kolinitō vahe 15, te mau lau atu. Ka ko eni, kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, ko e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. He ko e meʻa ʻi he fou mai ʻi he tangata ʻa e mate, pea fou mai ʻi he tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻe fakamoʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Ka ʻe takitaha ʻi hono vāhenga, ko e polopolo ko Kalaisi. Hoko ai ʻa kinautolu ʻoku ʻo Kalaisi, ʻo ka fai ʻene hāʻele mai, pea toki hoko ʻa e ngataʻanga, ʻo ka tukuange ʻe ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua, ʻio, ki he Tamai, ʻo ka kuo ne fakakaʻanga ʻa e pule kotoa pē, mo e tuʻunga kotoa pē, mo e mālohi. He kuo pau pē ke ne hau, kae ʻoua ke ne tuku ʻa e fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Tā kuo fakakaʻanga mo e fili fakamui, ʻa mate. He ʻoku lau, naʻa ne tuku ke ʻi he lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ʻe ʻi ai nai ha taha te ne pehē, ko e hā ʻa e anga ʻo e fokotuʻu ʻo e pekia? Ko e hā ʻa e anga ʻo e sino te nau haʻu mo kinautolu? ʻAisiana Taʻeloto, naʻa mo e meʻa ʻoku ke tō ʻe koe, ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia, ʻo kapau ʻoku ʻikai mate. Pea ko e meʻa ʻoku ke tō, talaʻehai ʻoku ke tō ʻa e sinoʻi meʻa te ne hoko ki ai, ko ha momoʻi tenga pē, ha uite nai pe ha kau kehe. Ka ʻoku ʻatu ki ai ʻe he ʻOtua ha sino ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni. Pea ki he faʻahinga tenga takitaha hono sino ʻoʻona. Talaʻehai ʻoku anga taha e kakano kotoa pē. Kae kehe, ʻoku taha e kakano ʻo e tangata, kae taha kehe e kakano ʻo e manu, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e manupuna, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e ika. ʻOku ʻi ai foki ʻa e faʻahinga sino fakalangi, ko e faʻahinga sino fakaemāmani. Ka ʻoku taha e teunga ʻo e faʻahinga fakalangi, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakaemāmani. ʻOku taha e teunga ʻo e laʻā, pea taha e teunga ʻo e māhina, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu. ʻIo, ʻoku faikehekehe ʻa e teunga ʻo e fetuʻu ko ē mo e fetuʻu ko ē. ʻOku pehē mo e toetuʻu ʻo e pekia. ʻOku tō ko e koto ʻauha, ʻe fokotuʻu ko e koto taʻefaʻaʻauha. ʻOku tō ko e koto palakū, ʻe fokotuʻu ko e koto teungaʻia. ʻOku tō ko e koto vaivai, ʻe fokotuʻu ko e koto mālohi. ʻOku tō ko e sino fakakakano, ʻe fokotuʻu ko e sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino fakakakano, naʻa ʻoku ʻi ai mo ha sino fakalaumālie. ʻO hangē foki ko e meʻa kuo tohi, naʻe hoko ʻa e ʻuluaki tangata, ʻa ʻĀtama, ko e kakano moʻui. Naʻe hoko ʻa e ʻĀtama kimui, ko e laumālie fakamoʻui. Ka talaʻehai ʻoku fuofua hoko ʻa e fakalaumālie, kae kehe ko e fakakakano, pea toki hoko ʻa e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata, ko e tupu fakaemāmani, ko ko ha meʻa efu pē. Ko hono ua ʻo e tangata, ko e tupu fakalangi. ʻIlonga pē anga ʻo e meʻa efu na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga meʻa efu. Pea ʻilonga pē anga ʻo e tupu fakalangi na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga tupu fakalangi. Pea hangē kuo tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e meʻa efu, pehē foki te tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e tupu fakalangi. Ka ko e meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga, ʻoku ʻikai lava he kakano mo e toto ke hokosi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku maʻa ha hokosi ʻe ʻauha, ʻa taʻefakaʻauha. ʻE, kau tala atu ha misiteli, ʻe ʻikai ke tau mohe kotoa pē. Ka te tau liliu kotoa pē ʻi ha foʻi momeniti, ʻi ha foʻi kemo pē, ʻi he ifi fakamui ʻa e talupite. ʻIo, ʻi he ifi ʻa e talupite, pea fokotuʻu ʻa e pekia ʻo taʻefakaʻauha, pea ko kitautolu ʻe liliu. He kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefakaʻauha, pea ke ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefakamate. Pea ka ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefakaʻauha, mo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefakamate, pea ʻe toki hokosi ʻa e folofola ko ia kuo tohi, kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fā ho ikuna na? ʻE mate, ko fā ho huhu na? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, ka ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, he ʻene tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu taʻengaue, ʻo mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, hoʻomou ʻilo ni ko e meʻa ki he ʻEiki hoʻomou fakaongosia, ʻoku ʻikai ko ha laufānō. ʻĒmeni. Kole atu ke u fakaʻaongaʻi ʻeku faingamālie ko eni, pea ʻoku ou kole fakamolemole atu ki he houʻeiki, kae ʻumaʻā e fāmili mo e siasi, pea mo e palesiteni ʻo e siasi, ke meʻa mai ʻo fai e tatau ki he pekia, ko e faʻē ʻo e fāmili, ko e faʻē foki ʻo e lotu mo e siasi. Pea pehē ki he palesiteni ke fai e tatau, pea hili ia, toki meʻa mai ʻa e fāmili ʻo fai ʻenau fakamatala ki he ʻofa ki he pekia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou fakamālō ki he talēkita, ko e tangata malanga ʻo e ʻaho, pehē ki he faifekau, sētuata, pea mo e fāmili ko e faingamālie ʻo e momeniti koula ko eni. Naʻa ku ʻamanaki ʻe au te u muimui mai he tuʻa e piokālafi. ʻOku ou fakafetaʻi ʻi he faingamālie ni. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua. Fakatapu ki he toka ʻa e faʻē Fita. Tapu ki he houʻeiki, Kalaihua mo haʻa matāpule. Fakatapu ki he talēkita Mission Resourcing, faifekau sea, faifekau pule, vāhenga ngāue, kae ʻumaʻā e faifekau ʻo e potungāue ni, mo e kau faifekau hono kotoa. Fakatapu ki he sētuata lahi, kae ʻumaʻā e sētuata mo e siasi, ʻo ia mei he ʻEiki. Pea tangata ʻiate kita ʻo fai ki tuʻa mamaʻo, kae fakamonū hoku koloa. Ko au pē ia naʻa ku kole ʻa e faingamālie ko eni pea ʻoku ou houngaʻia ʻi he ʻoʻoku ia. ʻOku ʻikai ko ʻeku lava mai he mōmeniti ni ʻo fai ʻa e tatau ni ko au, ka ko e Palesiteni ʻo e Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila. He ʻoku nganga mo e fita ʻoku toka ke salute ki ai ʻa e konifelenisi. Mateaki. Meʻa ne ʻōʻōfaki ai ha kau tangata mo ha kau fefine, pea nau hoko ko e kau faifekau. Ko e ʻa e fua hono manavahē. Kau e finemotuʻa ni he ako, he mamata tonu, he maʻu e koloa e fanafana meʻa lelei, he muimui he tuʻa ʻo e faʻē fita ko eni. Ko ia ʻoku ou ʻi heni ke fakafofonga e konifelenisi ʻa e Siasi. He tatau, he salute, he fakaʻapaʻapa, he tō ʻa e faʻahinga kaukaua. Houngaʻia e konifelenisi ʻoku fakafofonga e finemotuʻa ni. Ko ia ai ha moʻui pehē naʻe taʻelau ha meʻa, kae feilaulau pē, koeʻuhi ko e huafa hono ʻOtua, ʻe taʻemālie ʻa e Siasi. Ka ko e Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila, he taimi ne poloʻuto ai ha teu tangata, ha teu fefine ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. ʻIa Sisilia Taʻelata, ʻIlo ʻAmanu, Malolo Tuʻipulotu. Ko ʻeku manatu, Meli ē, ko ʻeku tatau, ko ʻeku tribute on behalf of the Methodist Church of New Zealand, te Haahi Uēsiliana ʻo Aotearoa. Ko e fakalaulauloto ki he moʻui pea mo e pekia, 90 taʻu mālō. Ko hono ngaahi taʻu lahi naʻe anoano ai pea kai melie ʻa e Siasi Metotisi ʻi heni. Palōvepi 31, ʻoku kite kia kita. Ko e uaifi fita, ko hai te ne maʻu? Ko hono mahuʻinga ʻoku hulu ʻi he maka kula koloa. Kiate au, mo e konifelenisi ʻoku ou fakafofonga, ko Silia Tuʻipulotu ia. Who can find a virtuous wife, a virtuous woman? For her worth is far above rubies. Fefine ngāue, pea ko hono fua ʻa e ako ē. Fefine mateaki, fefine kātaki, fefine fakamolemole. Moʻoni pē ʻa e lau ʻa e palōvepi. Ala ʻe hono nima ko ē ki he tuʻunga amo, puke ʻe hono louhiʻi ko ē ʻa e filofilo. Naʻe ʻikai ke fakalau fatongia, naʻe faʻē pea toe tamai pē ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻI ai e faifekau mo e sētuata. Toʻo fatongia ʻilonga he siasi. Ka ko kimautolu ni ʻa e kau faifekau, naʻa ne fai homau teuʻi. Pe ko ʻene lea mai, pe ko ʻene akonaki, pe ko ʻene tā sīpinga he lotu mo e ngāue kuo fai, pe ko ʻene lotu hūfia, pea mau māfana ai. ʻOku tatau ʻa e siasi mo e fakaʻapaʻapa lahi ki he fita kuo tō tau he 90 taʻu ʻi he siasi ʻi heni. ʻIkai ko e ngāue pē. Hangē ko e fakatalanoa ʻo e palōveepi. Toʻo hono ngutu ko e kotokoto. Pea naʻe nofo ʻa e lao ʻofa ʻi hono funga ʻelua. Ko e lauhiʻi ai pē ko ia ʻoku ne humaki atu ki he māʻulalo, ko e nima ai pē ko ia ʻoku ne ala ʻaki ki he masiva. ʻOi he faʻē fita, naʻe ʻikai lau ko e kehe ha taha. Ko ia ʻoku tō ki lalo, ʻoku ne ala hifo ʻo fua hake, ʻo hilifaki hono funga, pea ʻai ʻi hono uma. ʻOku ou kau fakataha mo e Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila he talaloto ʻo e palōveepi ko ē. Tuʻu hake ʻene fānau ʻo talamonū ki ai. Ko hono husepāniti foki ʻo ne fakamālō kiate ia. Pea ʻoku ou kau ai mo e Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila he ʻaho ni. ʻOku tokolahi e ngaahi ʻofefine kuo fai fita. Ka ko koe kuo ke hulu ʻiate kinautolu kotoa. Ko e tatau ē mo e fakamālō ʻa e Siasi. Fakafofonga atu he kau faifekau ʻe toko 12 ni. Ko hoku taha tolu, ko e konifelenisi ʻa e Siasi. He ʻoku mahuʻinga e fita, ko ʻene toka. Ka ne ʻi ai homau leuleu māfana. ʻOfa atu ʻi he sētuata, tuofefine, fāmili mo e kāinga. Naʻe akoʻi au ʻe Sīlia Setaita, ko e Vavaʻu kotoa pē ko e fāmili ia. Ko e taha au ʻo e fāmili. Naʻa ne fufū meʻa ʻo mono mai kia kita. Taimi kotoa pē mono pē mai, tola ʻe 20, tola ʻe 50, tola ʻe 100, ʻikai ʻilo ia he kau meʻa ʻoku nau ʻoange kae ʻomi ʻe ia kia au. Ka ʻoku ʻikai ko au mo hoku Vavaʻu. Ka ko e ʻOtua ʻoku ou fakafofonga kiate ia. Neongo ko ʻene fānau tama pē au. ʻI he huafa ʻo e ʻOtua, Sīsū Kalaisi hotau moihū, ʻoku ou taʻataʻalo mo e houngaʻia ʻa e Siasi he fita ne foaki pea kuo toe foki ki ʻapi. Ke mālōʻia ai pē huafa ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻAfifio ʻa e Laumālie ʻo e Maʻa mo e Moʻoni, ʻoku ne ʻiate kitautolu. Fakatulou atu mo e ʻapi komoia mei he ʻEiki, ʻomi muʻa haku ngofua mo haku faingamālie ke u ʻaʻau atu ʻeku kiʻi ʻefinanga mei he kaunanga ʻa e ʻEiki, ko Sisilia Fehoko Taʻelata ʻIloʻamanu Malolo Tuʻutuloa. ʻAho Fāʻeleʻi, 10 ʻo ʻEpeleli, 1930, ʻi haʻane pekia, ʻaho 2 ʻo Siulai, 2020, falemahaki ʻAokalani. Ko ʻene ongo mātuʻa, ko Viliami Malolo mo Veisinia, mei he Toa ko Teisina. Ko hono tupuʻanga, pea mei he loto fale ʻo Fili mo e Tuʻimotu. Ko e fua tapu mei he kiʻi fakahekeheke ʻo ʻo Talakeikapa, Finekahoamapa, mo e Fangaʻatā, ʻAkauʻola, kae ʻumaʻā Haveatuli, Kalatulolo, pea mo e ʻapi ko Mōlaea. Ka teunga kātoa e fānau ʻa Viliami Malolo mo Veisinia, mo e toko valu, pea hiva ʻaki ʻa e mokopuna naʻa nau ofi. Fika ʻuluaki ko e pekia, fika ua Toketā Laumesi Malolo, fika tolu Halakimata Mafi, ʻOfakinukulopa Vaipuna, Toafa Vailahi Fetuani, Siosifa Malolo, fika fitu Toketā Makasini Malolo, fika valu Tēvita Lātū Malolo. Pea ko e foha ohi, Laumesi Tuʻitulotu Junior. ʻAho 31 ʻo Mē 1951, ne maʻu hoa ai ʻa Sisilia ki he faifekau Sione Tuʻitulotu ʻo e Siasi Kafoa. Lolotonga eni naʻa na fakahoko fatongia ʻi he ngaahi akoʻanga, ʻi he akoʻanga ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi Vavaʻu. Ko ʻena fānau, naʻe toko fitu. Luti Tuʻipulotu, Naitini Tauʻatāina. Laumesi Tuʻipulotu mo ʻAna Kefu. Viliami Kanu Seti Tuʻipulotu pea mo Chris. Tēvita Senituli Tauʻatāina Tuʻipulotu mo Maʻata Hahano Faiva. Tufi Taufaʻao Tuʻipulotu mo Viliami ʻIsileli Fakavā. Faifekau Mele Foeata Tuʻipulotu pea mo Sisilia Lui Fonua mo Sione Tuʻungafasi. Ko homau fakalahi. ʻI ai e ngaahi fanga makapuna 15 ʻuluaki mo e toko valu ʻi he makapuna ua. Ko Silia naʻe ako ʻi he ako tāupoʻou, naʻe ui ko e ako fakapapālangi ʻi hono taʻu valu ʻi Neiafu Vavaʻu. Lolotonga ko ia maʻimoa ai ʻa Kuini Halaevalu-Mataʻaho mo Niungafonua. Pea mei ai naʻa ne hiki fonua, hoko atu ʻene feinga ako ʻi Kolisi Kuini Sālote, pea naʻa ne lavaʻi ʻa hono ngaahi fakaʻilonga fakaako ʻi he taimi ko ia. Ko ʻene ngāue naʻe hoko ko e tiuta ʻi he Kolisi Siu ʻIlipita Tapu. Pea naʻe hoko atu ai ki he Kolisi Siaʻatoutai ʻi he toʻu ako hono tolu. Pea naʻe faiako leva ʻi he siasi ʻo kamata mei he 1958. Mei Vaipoa Niuatoputapu, ʻo ʻi ai ʻa Viliami Kaluseti Tuʻipulotu, ʻoku ʻikai te ne heni mo kitautolu. Naʻe hiki mei ai ki Lotofoa Haʻapai, ʻi ai ʻa Tēvita Tuʻipulotu, ko e sētuata ʻapi ko eni ko Moʻunga mei ʻEiki. Pea fakanofo ai kinaua ki he ngāue fakafaifekau Sānuali 1964. ʻO na kamata ke na ngāue ʻi Houma Vavaʻu, pea ʻi ai ʻa Tufi Taufaʻao Tuʻipulotu. Pea na hoko atu ki Tuʻanikivale, pea ʻi ai ʻa Faifekau Mele Foeata Tuʻipulotu. Pea hoko ki ai ko Pelehake, pea foaki ai ʻe Simione Lui Fonua ʻa Sisilia kia Sione, ko homau fakalahi. Hiki ki Longolongo, pea hiki mei ai ki Houma Tongatapu, Ngeleʻia, Kolisi Mailefihi mo Siu ʻIlipita Tapu, Fuaʻamotu, Holonga Vavaʻu, Faifekau Pule Vahefonua Vavaʻu, faʻu fāmili ai ʻa Viliami Tuʻipulotu mo Chris. Hoko ko e Faifekau Pule Vahefonua Haʻapai, pea faʻu fāmili ai ʻa Tufi Tuʻipulotu mo Viliami Fakavā. Na hiki leva ki Fanga ʻo Pilolevu, pea faʻu fāmili ai ʻa Sisilia Tuʻungafasi. Na fakaʻosi ʻena ngāue fakafaifekau ko e Faifekau Pule ʻi he Vahefonua Tongatapu. Naʻá na mālōlō ʻi he ngāue fakafaifekau ʻi Tīsema 1996, feʻunga mo e taʻu ʻe 32 ʻo e ngāue fakafaifekau ʻa Sione Tuʻipulotu Mā Sesilia. Ko e fefine lotu fehuʻi, ko e fefine akonaki, ko e fefine malama. Ko hono ngaahi fatongia ʻi he lotu, naʻá ne fai lautohi faka-Sāpate, naʻá ne fai ako tapu, naʻá ne hoko ko e taki kalasi, kae ʻumaʻā e taki ʻi he potungāue ʻa fafine. ʻI he 1996 kakato hona taimi hono mālōlō mei he ngāue fakafaifekau, kei hokohoko atu pē ʻene tokoni ki he ngāue ʻa e Siasi ʻi Vaololoa. ʻI he 1998, ne hiki fonua mai ai ki Aotearoa ʻo kaungā ngāue fakataha pea mo e Sētuata ʻUaʻone Metusela ʻi he ʻapi ko Moia mei he ʻEiki. 2013, naʻá ne muimui heʻene tama faifekau Mele Foeata Tuʻipulotu ʻi hono lakanga fakafaifekau ki he Siasi Metotisi ʻo Lotu Hūfia pea pehē ki Kilikinesi. Pea taliui ai ʻa Foeata ki Hitaani, pea ne toe foki mai ki he ʻapi ko Moia mei he ʻEiki. Kei hoko atu pē ʻene poupou kia ʻUaʻone Metusela kae ʻumaʻā e Siasi. ʻI he 2018, naʻe fili ai ʻene tama, Maʻata Hahano mo Tēvita Tuʻipulotu, ko e Sētuata maʻa e ʻapi ko Moia mei he ʻEiki, ʻo aʻu eni he ʻaho 2 ʻo Siulai, ne ne toki tali ko au ai ki hono ʻEiki. ʻI ai e fanga kiʻi ʻulungaanga mahuʻinga ʻo e fefine ko Sīlia. Ko e kiʻi matangi mālohi ʻi hono kiʻi loto fale naʻe tupu ai. Naʻe tokanga makehe pē ki hono fanga tokoua, fanga tuongaʻane, mo honau takitaha fāmili. Pea mahino ai ʻene matangi mālohi, he naʻá ne puleʻi fakalūkufua honau kiʻi loto fale. Pea fakahekeheka pē ʻe Sīlia ʻa e kotoa e toko fitu heʻenau folau ki he kauvai ʻe taha. Pea ne pehē ke ne muimui folau ai. Ko e fefine ʻoku ne fakamamafaʻi ʻa e tapu ʻo e Sāpate. Ko e lao ia ʻi homau kiʻi loto fale, tapu ke mau haiane Sāpate. Ko e fefine lea hangatonu, tatau ai pē ia pe ʻoku kovi pe sai, ʻoku ʻalu atu pē he foʻi taimi ko ia. Ko ʻene ngaahi manako. Ko Lia, ko e fefine moʻui lotu. Lotu, lotu, lotu pongipongi, lotu hoʻatā, lotu, lotu, lotu ki he tō ʻa e laʻā. Ko e tokotaha tufa paʻanga mo e M&M mo ha meʻa pē ʻoku ne maʻu. Tautautefito ki he kau faifekau. ʻE kukukuku pē ʻene kiʻi M&M, haʻane lava ki he fakaʻeiki. Ko e tokotaha malanga, ʻe mono ki he kiʻi koniteina ia, ʻosi fonu he M&M. Ko ʻene ʻiloʻi, naʻe lahi ʻa ʻene lea fiemaʻu ke kiʻi top up hono suka. ʻOku ne fakatonutonuʻi pē meʻa kotoa. Haʻu ki he vala ʻoku te tui, ko e fanga fakatapu. Ko e anga ʻete tangutu, ko ʻete tuʻu, ko ʻete ala he kau matapā ʻoku taʻofi. Ka ʻoku ne akonakiʻi pē mei he lalahi ʻo aʻu ki he iiki. ʻOku manako foki ʻa Sīlia ke tō ha kiʻi ngoue matalaʻi ʻakau ʻi he ʻapi. Pea ko e tumuʻaki ʻo ʻene manako, ko ʻene tui matalaʻi ʻakau mo e lalanga leisi. Faingamālie ko eni Fakatulou atu, kae fakahoko atu pē muʻa e kiʻi pōpoaki ʻofa meia Viliami Kaliseti Tuʻipulotu, ʻikai te ne lava mai koeʻuhi ko e coronavirus. Folau ā Sisilia, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. Ko Viliami foki ʻoku telefoni pē he ʻaho kātoa kia Sili. Lia, talamai ʻe Viliami, ko e ngata ai ʻeta faʻa telefoni he ʻaho. Tiling, tiling. Pehē atu ʻa Silia. Mālō e lelei, ko au Silia. Lea mai leva Viliami. Talaʻingoa kakato. Mo e haʻu kolo haʻu mei ai. Pehē atu leva Silia. Sisilia Fehoko Taʻelata ʻIloʻamanu Malolo Tuʻipulotu. Pea ko e tali ʻa Viliami, mei kapa ava. Pea laku pea lele ʻena talanoa, ka ko e fakaʻosi ko ē ʻena telefoni. Pea ui mai leva ʻa Viliami. Nofo ā fuʻu kapa. Tali atu ʻa Silia, ʻa ē ʻoku ʻilo ai feisi. Ka ko Viliami foki, ui pē ʻe Silia, ko e kiʻi niua. Kiʻi niua ē. Ko e ngaahi tō ia ʻo ʻena telefoni. Silia, ko e ʻosi e fai ho loto, he naʻa ke hiki maʻu pē ho kiʻi nima he ngaahi falelotu, hano talanoaʻi ha fatongia ʻo e siasi. Koeʻuhi ko ʻene ʻilo ʻoku ʻi ai pē ʻene fuʻu sponsor ʻi he konitinēniti. Ne maluʻi maʻu pē ʻene kiʻi tola ʻe 5 heʻene uāleti ki he taimi lī paʻanga he Sāpate. Taimi lahi ne fakahoko ʻa Viliami kuo empty e uāleti. Naʻa ne hūfia maʻu pē ʻa e tokotaha ʻoku ne ʻahia hono kiʻi loto fale. Kuo pau pē ke ne fai ʻa e lotu ʻa e tokotaha ko ia. Pea kuo pau pē ke feinga ʻa Silia ha kiʻi koini, ha kiʻi peni, ke foki mo e tokotaha ko ia. ʻOku aʻu ki heʻene fanga kiʻi toili, mo ʻene fanga kiʻi tangaikino, ʻi hono fakamoimoi. Ko e houngaʻia ʻi hono ʻahia ʻi hono kiʻi loto fale. Ko e taha ʻo ʻene ngaahi meʻa naʻe manako maʻu pē ki ai, ke fai ʻosikiavelenga ʻa e fua hono ngaahi fatongia ʻi he Siasi Hā Mai ʻo e ʻEiki. Silia, ʻoku mau fakafetaʻi lahi ki he loto fale masiva taʻeʻiloa, ka naʻe fakakoloa ʻe he ʻOtua kimautolu mo homau ngaahi fāmili ʻi he faʻē fita ni. Naʻa ne tokanga, pea ne uki homau kiʻi fāmili ke talangofua pea muimui ki he ʻEiki ʻi he ʻiloʻilo pau, ko hotau tauhi pē ʻa Sihova, ʻe ʻikai ke tau masiva ha meʻa. Naʻa ne fakapapauʻi ko ʻene nofo ʻi he fale ʻo Sihova, ʻe fai pē ia ʻo lauikuonga. Folau ā, Sisilia Fehoko Taʻelata ʻIloʻamanu Malolo Tuʻipulotu, pea ke muʻomuʻa ki he kolo ʻo e talaʻofa. ʻOfa ke ke toka ʻi he nonga mo e fiemālie ʻa e ʻEiki. Mau ʻofa pulu atu mo e manatu maʻu. Paia. Faingamālie ko eni, ʻoku ʻi ai pē kiʻi hiva ʻo e kiʻi fāmili, ke mau tatau kia Silia. hiva ʻe faʻu ʻa Viliami Fakapā. ʻO meʻa ke tau hiva. 474 ʻi ni. Ko ʻeku tauhi ʻa Sihova. Ko ia ʻe ʻofa. ʻE ʻikai te u tuēnoa. Ko ia ʻe ʻofa. ʻEne kumi hoku hala, foufou ʻa e keinanga. ʻA e faingataʻa, teuteu ʻa e keinangaʻanga, ko ia ʻe ʻofa. Ko e sipi ʻaʻana, ko ia ʻe ʻofa. Naʻa ku afe mei he hala, ko ia ʻe ʻofa. Naʻa ku hola ʻo mamaʻo, ka ne kumi au he vao. Kumi pō, kumi ʻaho, ko ia ʻe ʻofa. ʻOi, ʻe tau ki monui. Ko ia ʻe ʻofa. Ngoue lau muimui. Ko ia ʻe ʻofa. Inu he vai fakanonga. Tali ʻene folofola. Mātā siʻono fofonga. Ko ia ʻe ʻofa. ʻOku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Hotau kia Sālesi Fakatulolo mo houʻeiki. Tapuaʻi ʻa Lafaituʻa, Ngangahau, Laʻihiua mo Haʻa Matāpule. Hotau kia Palesiteni ʻo e Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila. Ko e atu ko e fakatapu ko eni ki he Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, pea mo e Konifelenisi ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻa e fai fatongia ai ʻa e faifito ko eni he ngaahi taʻu lahi, ʻo ngeʻe ko e mou meʻa ki he piokalafi. ʻE fakahoko atu kiate kitautolu. Tapu atu ki he faifekau sea ʻo e vahefonua, ke fakatapu ki he faifekau pule, vaʻinga ngāue ko Lani Manukaʻu. Tāpuaki atu ki he pule kolisi ʻo e ʻAkanga Tohi Tapu ʻo e Siasi. Kae ʻumaʻā e kau faifekau kotoa pē ʻoku nau ʻi he maʻu kelesi ʻi he hoʻatā ko eni. Tāpuaki atu ki he ngāue fakaʻeiki. Fakatapu ki he pekia, Sisilia Fihoko Taʻelata ʻIloamanu Malolo Tuʻipulotu. Tapu atu ki he fānau, Liami Tuʻipulotu, Tēvita Tuʻipulotu, Tufutau Fao Fakavā, kae ʻumaʻā Silia Tungapasi. Ke ma fakamāpuna. Tapu atu ki he ʻulumotuʻa ʻo e fāmili, pea mo e fāmili. Tapu atu ki he setuata ʻo e kāingalotu mo e ʻeiki. Pea foki e siasi. Ko e kāinga ʻofa ʻoku mou meʻa heni he ʻaho ni ke fai ʻetau tatau mo e fakaʻapaʻapa ki he faʻahifita ko eni ʻo e fāmili, ʻo e fonua, kae ʻumaʻā e siasi. Tangata ʻiate au fai ki tuʻu mamaʻo atu, kae fakamonū ʻa e koloa mafatukituki kuo fakakoloa kiate au ʻe he faifekau pule ʻo e vahenga ngāue ʻo Lani Manukaʻu. Ko e lea ʻo e fonua, ko e nofo ʻa maama, kakai lao ʻa faʻafaʻa. ʻOku puke faingamālie ko eni, pea mo e loto fakafetaʻi. Ko e potu folofola kuo u fili ke fai ai ha malanga fakamāvae mo e faʻahifita ko eni, ko e potu folofola ʻanenai, ʻa e Saame 23. Lahi pē ngaahi potu folofola. Hangē ko e meʻa ki he fakamatala ʻa e piokālafi, ko e fefine eni ʻo e lotu. Meʻa Sēnesi pē ke fakahā ʻa ʻene ngaahi potu folofola manako. Ko e fakamatala eni ʻa ʻene tama, ko e setuata ʻa e ʻapi mo ia mei he ʻEiki. Ko e Saame 23. Ko e tumutumu ia ʻo e taha ʻene ngaahi potu folofola manako. Teu ai ʻetau fakaheka ʻa e faʻahifita ko eni. Ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. Kaveinga ʻe fakamaʻunga ai, fakahohaʻa malanga, fefine poto he masiva. Ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. Fefine poto he masiva. Ko ʻetau lea taha, ko e poto he paea. Ka ko e poto he masiva, ko e fefine ʻoku ne fakapotopoto ʻa e kiʻi meʻa siʻisiʻi ʻoku ne maʻu ke tolonga, pea ʻinasi ai he moʻui taha kehe. Hangē ko e talanoa ko ia ʻa e fefine uitou Salepita. ʻOku talanoa ki ai ʻa Tuʻi vahe 17 veesi 8 ki he 16. ʻA e afe atu e tangata ʻa e ʻOtua, ʻa ʻIlaisiā ki hono ʻapi kuo ne hālofia. Pea ne kole ki he fefine, ʻoku ʻi ai ha ipu vai hena mo ha konga mā ke u ʻinasi ai? Tali mālie ʻa e faʻē ko eni ko e uitou. Ko ʻeku haʻu ke ʻokoʻoko ha kiʻi vaʻa fefie ke ngāueʻaki e kiʻi toenga mei mahoaʻa mo e kiʻi toenga lolo, ha meʻatokoni ke ma ʻinasi ai mo ʻeku tama, pea ko e hili pē ko ia pea te ma mate leva. Lea ai ʻa e fefine poto ʻi he masiva, fakapotopotoʻi pea fakapoapoani ʻa e kiʻi meʻa naʻa ne maʻu ke koloaʻia hono loto fale. Hangē ko hoʻomou meaʻi e talanoa ko eni. Naʻe toki fakakoloa ʻe he ʻOtua fakafou ʻi he palōfita ʻa e mahoaʻa mo e lolo naʻe taʻemamoli. ʻI he lea ʻa e fefine naʻe poto ʻi he masiva. Fefine poto he masiva ko e fefine ʻo e ʻapi. He ko e ʻapi ko e ʻapi ʻa e fefine. Neongo siʻi ʻene koloa, ka ʻoku siʻi pē kae femolimoli. ʻOku ʻikai mole noa haʻane koloa, pe ko hano taimi, koeʻuhi ko ʻene siʻisiʻi. Kehe ia mo ha fefine ʻoku moʻua ʻa hono nima. ʻOku ne tufa, he ʻoku lahi pea ʻoku fele. Fiefia ke ne foaki. Ko e fefine poto he masiva ʻoku fai fakatuʻutuʻuni ʻene foaki. Mo ʻene meʻa kotoa pē ʻoku fai fakatuʻutuʻuni he ʻoku fakatangata pē ʻa hono ivi. Ko e Saame 23, ko e Saame ia ʻo e tokotaha ʻoku poto he masiva. ʻOku tau ko e Saame ʻa Tēvita, ko e tau sipi naʻa nofo vao, ko e siʻisiʻi taha he fānau ʻa Sese, ko e taʻeʻiloa ʻo e fonua. Saame ni, ko e taha poto he masiva. Talanoa ia ʻo e faʻēfita ko ē, Sisilia Tuʻipulotu. ʻOku ʻikai meʻa mahuʻinga e Saame ko eni ke fakaʻiloaʻi ʻaki ʻa e talanoa ʻo e faʻē pe ko e fefine poto he masiva, ʻuluaki ko ʻene ʻiloʻi ia. Ko hono ua, ko ʻene ʻiloʻi ʻa e taha ke fai hono tauhi. Taha kotoa pē kuo fanauʻi mai, ʻoku ʻi ai ʻene maʻu moʻui. Ko hono nofoʻanga. ʻI heʻetau lau fakatonga ko hono tuʻunga fale. Ko ia naʻe fai hono namoa, naʻe fai hono tatalaifale mo e fakahinohino ʻa e anga ʻo e nofo mo e tauhi ʻo e vahaʻangatae. ʻE neongo ha potu te ne hiki ki ai, ʻoku ʻikai ngalo tuʻunga fale. ʻE neongo ha fatongia te ne fakahoko fatongia ai, pe ko ha lakanga, heʻikai ke tonumia ai ʻa e tuʻunga fale. Fakahoko he taimi lahi e faʻē fai fatongia, pea tau fehokotaki ngaahi siokale kehe, ko e ngalo ʻa e tuʻunga fale. Kia Tēvita, naʻe ʻikai ngalo hono tuʻunga fale. Neongo naʻa ne hoko ko e tuʻi ia ʻo e fonua, ko e maʻu mafai lahi taha ia ʻo ʻIsileli, naʻe ʻikai ngalo hono tuʻunga fale. Ko e tauhi sipi ia, pea naʻe nofo ʻi he vao. Ko e siʻisiʻi taha ia ʻi he fānau ʻa Sese. Naʻa ne ngāue, naʻa ne fai mālohi, fai ʻosikiavelenga, he naʻa ne ʻilo ko ʻene fai hono fatongia ʻe tauhi ia hono fatongia. Naʻe ʻikai sio lakanga, naʻe sio kakato ke lava e fatongia kuo ui ia ki ai he fonua mo hono kakai. Ko hoʻomou meaʻi pē hisitōlia ʻo Tuʻi Tēvita, ko e taimi tuʻumālie taha ʻo ʻIsileli. He naʻa ne ʻilo hono tuʻunga fale. Ko e talanoa ia ʻo e faʻēfita. Hangē ko e talaloto, ko e tatau naʻe fai ʻe he palesiteni ʻo e siasi. Ko e fefine ʻe moʻua. Naʻe ʻikai nofo noa. Ko e talanoa ʻa e poto ko ʻene tama, ʻikai mate ia he pō. tavitavi ke fakakoloa hono loto fale. Ko hono nofo vala ko e fai mālohi. Pea ʻoku ne fakafefeka hono nima. Ko e talanoa ia ko e pekia. Sisilia Tupulotu. Ko e faʻē ʻo e fāmili. Pea ko e hoa ʻo e faifekau ko Sione Tupulotu. ʻOku fakamatala ʻa Sione ʻAmanaki Havea, ʻa e palesiteni kuo pekia ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ki he anga ʻo e hoa e kau faifekau. ʻOku fakamatala eni ʻa e fakamāʻopoʻopo ʻe hono hoa ko Sione Havea, he kiʻi tohi ko e Polopolo Muivaʻa. ʻOku lau eni ʻa ʻAmanaki, hoa ʻo e kau faifekau, kau ai Sisilia Tupulotu. Ko e uaifi lelei mo loto tō ʻi he ngaahi meʻa siʻi mo e ngaahi meʻa lahi. Ko ʻene fai fatongia mei he tuʻa puipui ko e siviʻanga ia ʻo e uaifi lelei. Ke faʻa kātaki mo faʻa fakamaʻumaʻu. Pea foaki hono taimi kakato ki he ui mo e fekau ʻa e siasi ʻi ha faʻahinga taimi pē. Pea toe hoko atu ʻa ʻAmanaki ʻo ne pehē, ko e konga fakatau ʻapi ia. Ka ko e tafaʻaki ʻe taha, ko e fele mo fafo ʻa e ngaahi fatongia ki he siasi. Ko e kaluseti, ko e potungāue fefine, ko e tokoni ʻo e ngaahi uaifi ʻo e kau faifekau, ko e kau sētuata. Pea mo e ako tapu, mo e fatongia malanga. Pea ko e foʻi leva, pe ko hai ki hē, pe ko hai ki hē. Ko kita pē ʻoku te mate, kae tautea pē. Ko e anga ia e vakai ʻa ʻAmanaki ki he hoa ʻo e kau faifekau, ʻa ē naʻe kau ai ʻa Sisilia Tupulotu. Naʻe ʻikai nofo noa ʻi ha taimi, pea ko e foʻi taimi kotoa pē naʻe ngāue. Ko e ola ʻi he fai fatongia naʻe lelei matangi e ngāue fakafaifekau ʻo e husepāniti ʻi he siasi. ʻE foʻi hono manava e ngaahi tofiʻa naʻa nau ngāue ʻi he fonua mo e siasi. Ko ʻenau tokotaha hangē ko e meʻa kuo meʻa ki ai e palesiteni, naʻe hoko ko e faifekau ʻo e Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila ni, Faifekau Foeata Tuʻipulotu, kuo ne hiki atu. Ka lau ki he malaʻe ʻo e sipoti, ko hai naʻe alea mo Viliami Tuʻipulotu he malaʻe ʻo e ʻakapulu? Ko e fika valu mo e kapiteni ʻo ʻIkale Tahi. Naʻe muimui atu mo hono tehina ki hono tuʻa ko Sētuata ʻApi ko Moe mei he ʻEiki, ko Tēvita Tuʻipulotu. Kau ngāueʻi ʻa e fonua mo e siasi ʻo muimuiʻa ʻa e sīpinga naʻe tā he faʻahifito ko eni. Ko e fefine naʻe lilo ia. Ko e fefine poto he masiva, ko e fefine ia ʻoku ne ʻilo hono tauhi. Ko e taha ke falala ki ai. Hangē ko hono ʻilo ʻe Tēvita ʻa Sihova ko hono tauhi, pea malu ai. ʻA e pehē he ʻilo ʻe he fefine poto he masiva, ko Sihova ʻa hono tauhi. Mālie e Saame ko eni. ʻA hono fakalea ʻe Tēvita ʻa e huafa ʻo e ʻOtua. ʻA e ʻOtua ko ē naʻa ne falala ki ai. Ke u ngāueʻaki e lea faka-Hepelū, ʻa e foʻi lea ko Iāue. Ko e ʻOtua ʻoku fakaleveleva. ʻOtua lahi. Hangē ko e meʻa ʻe talanoa. Ka fekau ʻe he ʻOtua ʻa Mōsese ke ʻalu ki ʻIsipite, fakatauʻatāina e kakai Hepelū, pea ʻeke ʻe Mōsese. Ka ʻoku ʻalu atu pea nau ʻeke mai. Ko hai e huafa ʻo e ʻOtua? Tala ʻe he ʻOtua kia Mōsese, ʻalu ʻo fakahoko kiate kinautolu, ko au, ko au ai pē. Ko hono fakalea ʻe taha, ko e ʻOtua ʻoku taʻemahakutea. ʻIkai ke ala fakamatala hono lahi, hono māʻolunga, hono māfimafi. Ko e ʻOtua ia naʻe falala ki ai ʻa Sisilia Tuʻipulotu. Ko e matamata lelei ko e meʻa falala ki ai. He ko e hoihoifua ko e meʻa hāpolofia. Ko e fefine ʻoku ʻapasia kia Sihova, ko eni ia ʻe fakamālōʻia. Kuo tatau mai ʻa Sisilia Tuʻipulotu, ko e faʻē fita ʻo e fāmili. Ko e faʻē fita ʻo e lotu pea mo e siasi. Naʻa ne falala ki hono ʻOtua. Fai ʻaki ia hono fatongia ki hono husepāniti ko e faifekau ʻo e siasi. Fai ʻaki hono fatongia ki hono fāmili. Ko e ʻaho ni kuo tatau mai ʻa Sisilia, fakataha mo e lava ʻe Punake. Mālō pē ʻa hoto hūfanga he kau tauhi sipi heni. Kau holi pē ki he tangata ke ʻilo e tau lelei. He ʻoku nau tene ʻo hake ʻo fua ki he uma ʻona. Kae pehē ke ofi ʻo lave. ʻO pē ʻo lauikuonga. Ko Sisilia Tuʻipulotu ko e fefine poto he masiva. He naʻa ne ngāueʻi e faingamālie kotoa pē ki he fāmili, siasi pea mo e fonua. Naʻa ne ʻiloʻi foki mo e taha ke falala mo ʻuhinga ki ai, ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e taufunga ni, ko e takanga ʻa e ʻEiki. Tauange ke toka ai he nonga mo e fiemālie ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Ko e polokalama himi, fakaʻosi ʻaki e malanga fakamaau ʻa e faʻē fita ni, 485 ʻo himi, ʻo fakamolemole ʻo meʻa atu ke tau hiva. ʻE Sīsū, siʻi tauhi lelei, ʻe sipi kotoa ʻa e ʻOtua, ʻe meʻa kuo u tangi ki ai ke nofo ʻo hiki atu na. ʻOku ou loto ke u muimuia ha meʻa te ke ʻalu ki ai. ʻOku ou nofo mo siofia ʻo monumonu ka ne fai. ki he tākanga, ke ʻilo ʻa e tauhi lelei. He ʻilo nai te ne ō hake ʻo fua ʻi he uma ʻoʻona. Kae kehe ke uofi ʻo lave, ʻo ō pē ʻo lau kuonga. ʻE ʻoku kelesi ʻa e ʻEiki mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo ʻi he ʻofa, fāmili, mo e siasi, ʻo nau hili ke fai kotoa ngā.